Sanibonani, I hope niyaphila, I hope nikahle. Guys, it's been a while. Kukuba busy, but now I'm back. Guys, ngifuna sidiscuss izinto ezi-serious, guys. Izinto ezi-serious about thina. So guys, one thing, you need to be proud of yourself. Ungazifeki, ungazenzi mix engenguwanga, like you need to be yourself. Okwesibili, guys, we need to focus ukuthi singenze izinto for i-competition, ndenze into just because ngifuna ukukompitha nobani. Eyesithathu, guys, ngicela sijoyine i-social media. There's a lot of money on social media, guys. If you are sleeping, izinto sokuthiwa sezidlulile, siyekele ukuthi izinto ezizothi zisincedise sithi si-scam. I know baninzi abantu abaskemayo, but you need to do your own research before wenze something. Abantu abaninzi ke bayavaleleka kwizinto ezininzi just because bathi zi-scams, and then loo nto leyo iye i-create i-jealousy when you see someone esenza into phumelela ngayo, but wena ubuyifumene i-chance wathi wena si-scam. Guys, asizuthetha nto ininzi apha. We need to push ourselves. Alikho elinye ixesha. If ngoku wena uzowaste ixesha lakho ngoku usenamandla ne-energy ne-opportunities, I promise you one day uzolilela elo thuba. In 5 years or 20 years come, uzolilela elo thuba, uzothi akwabe mna ndandibe nayo i-chance enje, or akwabe le mentality nayo ngoku ndandibe nayo while ndandisemncinci. But ngoku wena kusemnandi for now. Abantu abaku-advayizayo uyababhebhetha uthi bacinga bazenza ngcono, but loo nto leyo uyayikhumbula xa sekunzima okanye xa sekufikelele i-future le kumele uyisebenzile kwangoku. Ezinye izinto azisindawo. Bumnandi buzosoloko bukhona, ama-boyfriend nama-girlfriend bazosoloko bukhona, zonke nje izinto ezithi zenzeke azileqi ndawo. Thina sidinga i-focus. We need to learn more about how to invest, kuthi ixesha lakho elininzi lichithele kuwe sukwenza izinto for abanye abantu abangenayo nendaba nawe. Focus on yourself, push yourself so that one day uzoba proud ngawe. Uzoba proud ngawe njani ube ungakwazi ukuziphusha ngoku, and there's no one ozokuphusha wena. Only thing abazoyenza abantu abawucinga bayakuphusha right now, baza kubeka phantsi bona babe beziphusha. Once wastrugglisa okanye once wena waluza laa nto ibinidibanisa, kuzoba khona ii-boundaries between nina, kungabikho ukusondelelana. So wena need to do izinto right before it's too late. It's not like the pressurize. Yes, abanye bazoyiscrolla le video just because I know abantu abanzi seloko bethethe. Yes, siyalazi licule liyi-one eli, but khumbula one day wena uzobe uzi-associate nabantu abarongo. Even your parents can be wrong. Ungajongi abantu ba-outside banjani, qale ucheke apha endlini kwenziwa kanjani na, abantu babheheva njani na, le environment yasendlini ingaba mna izondisebenzela na in future. Apho ezi ngcebiso ndizifumana apha endlini okanye le mentality banayo apha endlini ingaba mna izondiphusha indise somewhere na, okanye le environment ndiphila kuyo right now izondibekelela phantsi. Sometimes you need to be unique, ube nguwe wedwa, ungabikho mntu ozofana naye, so that wena one day izinto zakho zilunga, wena uzolungela wena wedwa, zizilungela abanye abantu. So guys, we need to check ezo zinto. Ungathi just because umama wam okanye utata wam okanye ifemeli yam okanye i-friend yam, boyfriend, girlfriend, into ithetha izoba right. Qale uyi-double check into uba uzobhenefitha ntoni kuyo na, because ii-consequences zezinto ezirongo azikho right, azipheli kamnandi. So guys, we need to push ourselves before it's too late.